Good morning, Panglaw. We're here in Richwood at Clarence house. Namong baby tulog pa. Diri mi nag-overnight. Anak na lang ka diha biha. Balik ko lang ka na mo sunod semana ha. Okay. Anang hugas lang gihapon ka. Resandra nagbitbit nagkuan. Darang tag-iyas balay tag-iyas balay. Kung gusto ninyong mo avail, di apay daghang bakante daring napita. Aron daghan silag silingan. Tulog pa among baby. Dadilo. Pila ka book unit imo diha? Gusto nako katutuang usara ka book didto ba? Idol silang Clarence. Ilang taas. Dito may natulog sa taas.